Bon dia. Bendishon. Nos ta bai habri e servishi aki ku un orashon awe atardi. Mi ke pidi tur hende pa lanta para pa nos kuminsá ku e orashon awe tardi. Ok. Tata Santu, mi ta yama bo danki, danki ku nos por bini na bo pianan, Tata, ku nos por trese e servishi di awe nochi dilanti bo trono, bo trono santu, o Tata. Tata, tur hende ku ta akinan, o Tata, laga nan ta tende i i no solamente tende i skucha bo dor di e Praise ku nos lo tin i tambe dor di Bo Palabra, o Tata Santu. Laga Bo Palabra drenta den nos kurason i planta un simia, o Tata Santu. Tata, tur kos ku nos lo hasi awe, mi ta hinka den man, den Bo man, o Tata Santu, den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. I nos tin mester di e simia ei p'e krese den nos kurason, e simia di Su Palabra. Amèn. I den atmosfera aki nos ke kuminsá e anochi aki. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. Your very word spoken to me and I I'm lost without you and I I'm lost without you. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. Your very word spoken, spoken to me. And I, I'm desperate for you. Oh, and I, I'm lost without you. Oh, and I. desperate for you. I'm lost without you. I'm desperate for you. I'm lost without you. Lost without you. Laga nos bisa Señor awe nochi. I'm desperate for you. Desperate for you. Mi ta perdi sin bo, Señor. I'm lost without you. Mi mester di bo. I'm desperate for you. Yeah. I'm lost without you. And I'm desperate for you. And I'm lost without you. I'm lost without you. Mi ke ta un bon momento na kuminsamentu di e servisio aki. Pa nos bisa Señor, awor ku kaba, ku nos mester di. I eigenlijk nos no mester warda na di dos i di tres kantika. Pa nos por stort nos mes neer. Pa nos por habri kompletamente pa Señor. Pasobra de fakto nos a bini akinan, nos a drenta akinan ku e anhelo pa topa Señor. I mi ta bisa, si Señor no ta na kuminsamentu, e ta na kuminsamentu i ta na final. Laga nos alsa nos man i kuminsá alab'é i ador'é. Mas su presensia ta akinan. I ta nos fe ta bai tok'é awe nochi. Awor ku kaba, su presensia ta akinan. Oh, yeah. Laga nos ador'é i alab'é. Laga nos tok'é ku nos alabansa. Oh, yeah. Alabamos, Señor, duna tur honor i gloria, Tata. Hey, hey. Alab'é, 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 ador'é, dun'é tur honor, awe. Oh, adoramos, Señor, adoramos, Señor, aki den bo presensia, den bo presensia. Oh, bo promesa, Señor. I Señor, su promesa tambe ta pa awe. I no ta pa Tèstamènt Bieu so, pero ta pa awor aki. E promesanan ta pa nos. Pa nos ku ta kere. Pa nos ku ta bisa. E promesa ta pa ami. And I'm desperate for you, Jesus. I'm desperate for you. Laga nos alsa nos bos i bis'é na Señor. And I'm lost without you. I'm lost without you. And I'm desperate for you. Desperate for you. Lost without you. I'm lost without you. Lost without you. Señor, majestuoso, poderoso, bendiciona ta bo nomber, bendiciona ta Señor di ehercitonan. Bendiciona e Yiu di Dios. Bendiciona nos Salvador. Mi alma ta anhela bo presencia, Señor. E anhelo ta den mi, den mi curason. Mi ke ta mas pega di bo, Señor. Pega na bo, Señor. Mi ke ta pega na bo. Mi anhelo ta adora bo, Señor. Den spirito y berdad. Si bo por lanta un oracion, un cantica, for di bo curason. Palabranan for di bo curason. Naye, Naye, nos Salvador, nos Tata Santo, amado, stima bo ta, Señor. Mi ta anhela mas di bo. Duna mi mas di bo, Spirito. And I'm desperate for you. And I'm lost without you. I'm lost without you. I'm lost without you. nomber ta precioso, Señor. You were the Word at the beginning, one with God, the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you are Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. You didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. The sin was great, your love was greater. What could separate us now? Nothing. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, our King. What a beautiful name it is. Nothing compares again. What a Beautiful name it is. The name. What a wonderful name. What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Death could not hold you, the victor before you. You silence boast of sin and grave. The heavens are roaring, the praise of your glory. For you are raised to live again. You have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory. tin un nomber mas poderoso, no tin otro nomber. E nomber di Jesucristo. Bendiciona e nomber santo di Señor, nomber di Jesus. Riba tur nomber, Jesus, Rey di reina, Señor di señornan. Oh, Señor. Riba tur cos, riba tur cos. Bo nomber, mas alto, mas alto, mas poderoso. You have no rival. You have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. You have no rival. You have no rival. You have no equal. Now and forever, God, you reign, you reign, you reign. Yours is the kingdom. Yours is the glory. Yours is the name above all names. What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The Maravilloso. name of Nombre de Jesus Jesús. Christ, my King. What a wonderful name it is. Es And nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of of Jesus. Jesus. What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Say Jesus, Jesus. Cristo, Every Cristo. knee will bow, every tongue proclaim that Jesus is Lord, King of kings, Lord of lords. What a wonderful name, the name of Jesus, Jesus. We proclaim the name of Jesus, the name of Jesus, higher, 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 higher. Oh. Danki, Señor. Oh, Danki, Señor. Aleluya. Alabá Señor su nomber. Danki, Señor. Danki, Señor Jesús. Aleluya. Nos ta alabá bo nomber, Señor. Nos ta bendishoná bo, Señor. Danki, Señor Jesús. Aleluya, na bo nomber, Señor. Grandi bo ta, Señor, Dios poderoso, aleluya. Gloria na bo nomber, Señor. Nos alma ta alabá bo, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Nos ta alabá Señor awe nochi. Nos ta bendishoná su nomber, aleluya. Danki pa tur loke bo ta hasi, Señor. Danki ku den tempunan duru, den tempu di berans, bo ta keda e Dios ku ta proveé pan pa bo pueblo. Bo ta proveé kuminda pa bo pueblo. Bo ta proveé mana for di shelu, aleluya. Danki nos ta yama bo, Señor, ku den tempu di skarsedat nos ta haña posnan, oasenan den desierto, ku ta brota i duna awa, ta duna bida na abundansia. Danki ku bo ta invitá nos, Señor, tantu esnan ku ta na kas komo esnan ku ta aki. Nos tur bo ta invitá, tantu esnan ku konosé bo komo esnan ku ta bisa, Mi ta buskando ainda. Ku Señor bo ta bisa, Bini bin bebe serka mi, bini bin kome serka mi. Loke ami ta duna, e bibida ku ami ta duna, ta un bibida ku ta duna bida, bida na abundansia. Danki nos ta yama bo awe. Señor, danki nos ta yama bo ku nos por trese bo dilanti. Tur esnan ku mester di orashon, tur esnan, Señor, ku ta buska bo, tur esnan ku ta tristu awe, tur esnan, Señor, ku no sa kon kaminda kue, Señor. Nos ta hasi orashon awe pa esnan ku ta malu na hospital, esnan ku ta malu na kas. Nos ta hasi orashon pa esnan ku a pèrdè un ser kerí, Señor, den e aña ku a pasa aki, den e aña aki, esnan ku ta den rou, ku nan kurason ta den rou i nan tin ku prosesá e pèrdida, Señor. Tata Santu, nos ta yama Bo danki, Señor. Nos ta resa, Señor. Nos ta resa pa nos pueblo, Señor. Nos ta resa, Señor, pa nos yunan, Señor. Tur esnan ku a slag, esnan ku a bai over, esnan ku por ta no a bai over òf no a slag tambe, bo tin un plan ku nan bida. Nos ta pidi bo bendishoná esnan ku ta bai Hulanda, e muchanan ku ta bai Merka, den e paisnan den bisendario bai studia. Nos ta pidi bo bendishoná nan, bo man ta riba nan bida. Suma bo danki ku nos ta deklará bo man riba bida di nos yunan, Señor. Esnan ku ta keda Kòrsou akinan, Señor. Nos ta bo danki ku abo ta Dios i henter mundu ta den bo man, Señor. Danki nos ta bo ku bo ta Rei di reinan i ku bo ta Señor di señornan. Gloria na bo nòmber, Señor. Danki nos ta bo, Señor. Danki nos ta bo, Señor. Den nòmber di Hesus. Amèn. Tama Señor danki. Nos ta bendishoná Señor su nòmber ku nos por ta huntu un djasabra mas. Pa nos por bendishoná e nòmber di Señor. Awe nos ke para ketu ku otro. Tambe esnan ku ta skucha nos na kas, nos ke para ketu ku otro na e palabra di Señor ku Señor a duna profeta Isaías. Kaminda Señor ta hasi un invitashon pa nos por busk'é. E monitornan no ta traha dilanti. Kaminda nos por buska Señor i kaminda Señor por toka nos kurason. Bo sa, ora Beibel papia tokante buska Señor, ami tin biaha esun di Beibel aki, mi ta kohe hopi simpel. Mi ta kohe hopi simpel, tin bia mi ta lesa un tekst di Beibel, mi ta sinta pensa kiko e teksto ta nifiká. Den Beibel tin palabranan ku tin biaha bo tin ku sinta pensa nan pasobra nan ta nifiká un tiki otro for loke nos ta pensa. Ora Beibel ta bisa nos buska Señor, den Isaías 55, esnan ku tin nan Beibel huntu ku nan, bo por kuminsá buska e teksto ei, Isaías kapítulo 55. Kada momento e profeta ta bisa, Buska Señor, awor ainda e ta laga bo hañ'é. Hasi un apelashon riba dje, awor ainda e ta serka. Laga hende ku no tin kunes ku Dios drecha nan bida, laga mal hende stòp di pensa kos malu, laga nan bolbe serka Señor, e ta tene piedat di nan, laga nan bolbe serka nos Dios, e ta duna gran pordon. Esun di buska Señor e mi ta ña un tiki straño. Pasobra ami no sa di bo, pero un gran parti di mi bida, un gran parti di mi konta, nan ta bisa un hende ta drumi un tersera parti di su bida òf algu asina, nan ta bisa, mi ta kòrda kuantu, ami ta sigur ku mi ta drumi un tersera parti di mi bida pasobra mi ta drumi tiki, ke mi ta drumi ménos ku averahe. Òf tin hopi hende ta drumi tiki, ke mi sa kua ta averahe. Nan ta bisa tantu parti di bo bida bo ta dediká na trabou, esei ta bèrdat, pasobra bo konta un hende ta traha ocho ora pa dia. Bo ta papia e ora ei, bo drumi ocho ora mas o ménos, bo papia di un tersera parti di e dia, bo traha ocho ora, un tersera parti, bo ta keda ku ocho ora mas. Awor, ami ta bisa ku di e tempu ei ku mi ta lantá, tin un kantidat grandi ta bai na buska kos. Ami no sa di bo. Ami ta buska kos henter dia. Ta buska mi yabi. Ta buska mi telefòn. Mi ta buska e papel di resibu, ta unda mi a lag'é? Mi ta buska e buki ku mi ta tin ayera ei, mi a pone un kaminda den kas, unda mi a pone e buki ei? Mi ta buska konstantemente. Mi ta bisa semper, si mi stòp di buska, mi ta rekuperá un gran parti di mi dia. Pasobra mi mester por ta gasta un par di ora pa siman buskando. Anto, tin bia bo ta buska e mesun kos. Anto, buskamentu, nos ta buska yabi, nos ta buska telefòn. Tin bia nos ta buska kaminda, nos ta pèrdè kaminda. Ami tambe mi ta poko baké den pèrdèmentu di kaminda. Pèrdèmentu di kaminda. Hopi ora mi a pasa den mi bida buska kaminda. Buska kaminda, hopi ora, hopi tempu ta bai den esei. Anto tin bia hende ta perde kaminda asina tantu ki esei ta tristu ta ora un mucha chikitu perde kaminda. Kisas nos ku ta mayor akinan òf bo mester ta mayor, bo ta tanchi, wela, bo ta meneer di skol òf bo ta traha ku zòn di skol, bo tin mucha den bo bisendario. Un di e sentimentunan di mas tristu ku bo por tin den bo bida, un di e kosnan ku mas por hinka bo den ansha ta ora un perde un yu. Ora bo pèrdè un yu, ora un rato asina ki bo pensa bo no sa unda bo yu ta, e cosa ta un kos ku ta manera e mundu ta kai den otro. Mundu ta kai den otro pero mester ta kai den otro bo mester buska tambe. Ke men di bo tin ku buska mientras tanto bo ta sinti un un kos den bo stoma ki nan ta kuminsá bo sa ku ta tripa, ta kurason, ta niro, ta kiko, tur ta bura blu brua den otro. Anto tòg bo tin ku buska bo yu. Unda bo yu ta? E sentimentu ora bo pèrdè un mucha. E sentimentu tin bes nos ta bisa nos a pèrdè kabes. Nos a pèrdè kabes, pèrdè kabes ta hasi kos straño. E ta hende ta pèrdè kabes. Nan ta rabiá ku gobièrnu, rabiá ku ku lokèt di gobièrnu. Tin bes nan ta pèrdè kabes drenta drenta edifisio ku outo. E ta pèrdè kabes. Tin bes nan ta pèrdè kabes bisa kos ku nan mester bisa. Di mete e ta perde kabé na trabou bisa awor leu mai koke mi ta stoi tra. Ora nan sali pafó den outo nan ta bisa awor ta kon mi ta kome otro luna. Mi mes a kita mi mes fe trabou ta kon mi ta kome otro luna. Perde kabes nos por perde kabes. Anto tur e konan ku nos perde aki nos por buska nan. Nos bisa bo perde kabes buska trankilidat. De bèrdat nos perde kaminda buska un mapa buska google map buska. Manera ku nos por haña. Bo pèrdè bo yabi, busk'é. Pero nos por buska Dios? Ta posibel pa hende pèrdè Dios? Dios ta un hende ku, Dios ta hende, pero Dios ta algu ku nos por pèrdè? Òf Dios ta ei tur kaminda, Dios ta ei semper? Ki Beibel ke mester Beibel bisa, Dios ta bisa, Buska mi? Ki Beibel ta papia di dje ora Beibel bisa, Buska Señor awor ainda e ta laga hañ'é. Hasi un apelashon riba dje awor ainda e ta serka. Laga hende ku no tin kunes ku Dios drecha nan bibá. Laga mal hende stòp di pensa kos malu. Laga nan bolbe serka Señor. E ta tene piedat di nan. Laga nan bolbe serka nan Dios. E ta duna gran pordon. Esaki ta un palabra di speransa pa Kòrsou, pa nos tur den mundu aki. Ku den e dia djawe nos tin mag di buska Dios. Pero e teksto ta bisa un kos interesante. E ta bisa, Buska Señor ora ku ainda e ta laga nos hañ'é. Ke mende tin un tempu ku Dios ta bisa, Bo no ta haña mi mas. Tin un tempu ku Dios ta bisa, Bo no por buska mi mas. Tin un tempu ku Dios ta sera porta snòk snòk. No ta pasa kuantu nos bati no ta habri. Aparentemente sí. Aparentemente tin un momento ku Dios por disidí ku e no ta laga nos hañ'é mas. Pero mientras tanto tin misericordia. Ami semper ta papia di fièrnu, fièrnu, fièrnu. Ami ta pensa semper riba fièrnu komo e lugá kaminda hende ta bai ku no ke tin kontakto ku Dios. E lugá kaminda Dios ta bisa, awor si bo no por haña mi mas, pasobra bo a hasi tantu chèns ku bo no kere buska mi, bo no kere haña mi. Awèl, awor e porta sera snòk snòk. Pero promé ku esei tin oportunidat, promé ku esei tin chèns di buska Dios, laga un hende ku no tin kunes ku nada, ke mende tin un yamada einan pa kombershon, pa kambio, pa transformashon, pa buska Dios. Anto nos ta mira den Beibel ku no solamente hendenan pagano, hendenan ku no ta sirbi Dios tin ku buska Dios, nos ta mira ku asta hendenan ku konosé Dios. E teksto aki ta skibí na hudiunan, na hebreonan, Ku a bai den eksilio, nan tabata na Israel, nan a peka kontra di Dios, anto e babilonionan a bini i bai ku nan na otro pais na Babilonia. Kaminda nan tabata den eksilio pa hopi aña, nan tabata biba for di nan tera. Anto, ora ku Dios ta bai restorá nan, un di e promé kos Dios ta bisa nan ta, Buska mi. Buska mi. Ey, esta ta un invitashon esei ta. Un invitashon pa buska Dios. Anto ora Dios bisa buska mi, ke men nos por haña Dios. Dios ta bisa nos busk'El si nos no por hañ'é. Dios no ta kruel. Dios un Dios ku ta bisa buska mi. Anto, kon mi ta buska bo, buska bo yabi? Anochi buska bo yabi, bo ta buska, bo ta buska un flashlight pa bo wak. Kon bo ta buska kaminda? Bo ta buska kaminda dor di buska un mapa. Kon kon bo ta buska e e ora bo pèrdè kabes, ora ku bo bira eksitá riba un kos, kon bo ta buska trankilidat bèk? Bo ta sinta rùstig. Kon nos ta buska Dios? Bèl Beibel ta siña nos, nos ta buska Dios pa primer lugá dor di un kurason ku ta deseá di haña Dios. Beibel ta duna nos sierto tepnan, orashonnan ku nos por hasi. Nos tin ku pidi Dios pordon pa nos pikánan. Nos tin ku pordoná otro hende. Nos por bai den ayuno. Nos por tene un tempu di orashon. Nos por skucha kantikanan. Nos por kanta kantikanan na Señor. Ke men di e buskamentu di Señor ta algu aktivo. No ku Dios a pèrdè, pasobra Dios no por pèrdè. Pero nos por pèrdè e kaminda pa yega serka Dios sí. Dios ta ei tur kaminda, Dios ta ei tur ora. Pero nos por pèrdè e relashon ku Dios. Nos por pone e relashon ei un banda. Un un hòmber ku tabata sa bon tokante e buskamentu di Dios aki, un hòmber ku tabata bisa e kos ei sin ningun duda, sin ningun temblamentu, sin ningun palabra nèchi, tabata Juan Boutista. Ora Juan Boutista a presentá su mes, ku el a kuminsá prediká, masha hopi hende tabata bin skuch'é. E hendenan pober ta bin skuch'é, hendenan di pueblo ta bin skuch'é, mucha, hende muhé, hende grandi ta bin skuch'é. Pero meimei di hendenan ta tin soldánan romano tabata bin skuch'é. Meimei di hendenan ta tin kobradónan di belasting, e e levi e publikanonan ku a traishoná nan mes pueblo, tabata chika plaka for di e pueblo. Ku tabata trake romanonan traishoná nan mes pueblo hudiu, nan tambe ta bin skuch'é, bin para skuch'é. Tatin tambe lidernan spiritual, lidernan spiritual ku tabata bin para skucha Juan Boutista papia. Anto nan, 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 nan tambe ta kebe batisá nan. E teksto ta bisa, Juan Boutista, ora Juan a mira, Juan Boutista mira ku hopi fariseo i saduseo tabata bini serka dje pa batisá, ey, bo a paga tinu nunka riba e kos ei? Ku ora Juan Boutista tabata prediká, saduseo ku fariseonan, hendenan ku tabata doktorá den teologia, hendenan ku tabata te tòp haltu di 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 sinagoga, di tèmpel, di konseho supremo hudiu, hendenan ku tabata lidernan spiritual, figurá bo, Juan Boutista tabata un hòmber simpel, ta bisti paña simpel, tabatin kòl ku dashi. E ta bisti simpel, e tabata bisti paña di lana di kamel, e tabata kome dalakochi, tira un tiki honing su tras pa bai smak marga por ta mi sa. Hòmber di sa ta un hòmber brutu, un hòmber, no ta imaginé un hòmber barba pasobra den desierto e ta hasi barba nèchi, manera un man ke ta tene su barba nèchi. Pero Juan Bautista, Juan Bautista su barba tabata crece como pa loco. Juan Bautista ta un homber cu ta sali grita en nan ta bisa ta cu homber ta loco e homber ta. Anto toch ke pasion cu Juan Bautista ta tin ta tin un pasion asina grandi pa Dios cu ora bo scucha Juan Bautista papia bo ta ta gana di converti. Bo sa di kon mi sa ku bo ta yega di kombertí? Paso fariseonan ku saduseonan tabata yega di Anto si nan por yega di kombertí, wou, bo ta komprendé e muhé prostitutanan, nan tende Juan papia, nan keda batisá. Bo ta komprendé? Bo ta komprendé e kobradó di belasting ku niun hende keda dil kuné pasobra e ta traishoná su mes pueblo den e tempu ei, e tabata traha ku e romanonan. Bo ta komprendé ku nan ke kombertí? Bo ta komprendé soldá romanonan ku no sa nada di hudaismo, no sa nada di Testament Bieu, no sa nada di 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 Beibel, no sa, bo ta komprendé ku nan ta wòrdu toká. Pero, pero dòktornan di lei, hòmbernan ku a dediká fe chikí nan bida na studia Torá, studia lei di Moisés, e hòmbernan ki tambe a gana di kombertí, figurá bo, Nan tambe a gana di kambia nan bida. Nan tambe a gana di batisá. Anto de Juan ta bisa nan, Rasa di kolebra, wow! E dice, Ma, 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 asun duru mi para pa mi batisá, ke bo ta zundra mi tambe. Ken a atvertí boso pa boso hui pa e huisio binidero di Dios? Mion boso produsí fruta adekuá pa mustra ku boso a kombertí. Ei, ei, Juan a wak nan. Juan ta tin nan dor. Juan a mira ku ta tur hende ku bin batisá banda di Yordan, e tur hende ta bin ku e mesun kurason. Juan a mira ku ta tur hende ta buskando Dios di bèrdè. Juan a mira ku e buskamentu di Dios e ta un kos asina profundo di kurason di hende ku bo por asta husga a base loke bo ta mira. Nos ke ta mira segun karni. Nos no ta mira segun karni. Pero Dios ta mira kurason di hende. Anto Juan Boutista, bou di Spiritu Santu, e por a mira den kurason di hendenan. Anto el a mira tin a repentí di bèrdè. Pero el a mira ku e saduseo ku e fariseonan ke loke nan a biasi, nan a biasi nèchi. Nan ta buska Dios di bèrdè. E ta bisa nan, Produsí fruta adekuá pa mustra ku boso a kombertí. No pensa den boso mes ku boso lo skapa pasobra boso ta desendiente di Abraham. Ei, e teksto di Isaías, Dios ta bisa e pueblo, nan ta den eksilio ainda, nan ta Babilonia. Dios ta bisa nan, Buska mi. Pakí nan bai Babilonia? Nan bai Babilonia pasobra nan a peka kontra Dios. Nan bai Babilonia pasobra e profetanan a bisa nan, Bira kara bèk pa señor. Bira kara, bira lomba pa piká i bira kara bèk pa señor. Pero nan a bisa, Nò! Nos ta sigui ku nos pikánan, nos ta sigui ku nos kosnan ku nos ta hasi. Ta asina ki nos a siña, ta asina ki nos ta keda, ta asina ki nos ta muri, ta asina ki nos ta. Anto e babilonianan a bini bai ku nan den eksilio. Buska mi, Señor ta bisa. Juan ta bisa meskos. Juan ta bisa, Bosan ke batisá, pero e mihó kos ku boso por hasi ta produsí fruta adekuá pa mustra ku boso a kombertí. Boso ta kere boso ta desendiente di Abraham. Ami ta bisa boso, Dios por traha desendiente pa Abraham for di e piedranan ku tin aki. Ya a pone machete kla kaba na pia di e palunan pa tur palu ku no karga bon fruta tira afó den kandela. Wow! E teksto no a sali tur tur, no? Tira afó den kandela. Wow! Juan ta duna un palabra fuerte kinan. Ta bisa bo ta bai batisá komo señal ku bo a kambia, ku bo a kombertí, pero bo tin ku produsí fruta sí. Un ta dis bo ta yora kuater kuater, un ta dis bo ta hasi manera basa dor di un rito, bo ta pasa dor di un ritual. No! Bo tin ku buska Dios di bèrdè. E e e buskamentu di Dios ta bai mas leu ku djis drenta awa, laga mi batisá bo. E e e buskamentu di Dios ta bai mas profundo ku dis para kinan, laga hende mira bo, anto bo a bini kinan. E e buskamentu di Dios ta mas profundo ku dis bo bini kinan bin join ami, Juan Bautista. No, no, no. E buskamentu di Dios ta dis ta bai mas leu ku e momento aki. Pasobra e momento aki bo por yora kuater kuater, e momento aki bo por drenta awa, dal abou den awa, hasi drama ku tur kos, pero despues Despues e pregunta ta, Unda e frutanan ta? Juan Bautista tabata skerpi na lenga. Dal a kochi, mi ta kere ta hasi bo skerpi. Skerpi den su lenga, skerpi na lenga. Juan Bautista bisa, Mi ta tuma kiko ta hasi aki no. Boso tin ku buska Dios di berde. Anto el a bisa nan un kos, el a bisa nan, Boso ta kere boso ta desendiente di Abraham. Dios por traha desendiente di Abraham. Pasobra nan ku tabata kere, meskos den tempu di Isaías tambe, nan tabata kere ku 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 nan tabata okey, nan tabata kere ku ku nan por a buska Dios na un manera religioso, anto ku esei tabata okey. E hendenan ku den tempu di Juan Bautista, meskos ku esnan den tempu di Isaías den eksilio, e lidernan religioso, esnan ku tabata, nan tabata kere ku nan por a tapa, tira santu den wowo di Dios. Anto p'esei den Isaías mes tambe, Dios ta bisa tin un buskamentu di Dios ku ta robes. E hendenan den tempu di Juan Bautista tabata hasi meskos. P'esei Juan Bautista ta atvertí nan. Ki Isaías ta bisa? Dia den dia afó nan ta buska mi presensia, nan ta parse ansioso pa tende kiko ta mi boluntat. Nan ta pidi mi leinan hustu i nan ta ansioso pa aserká mi. Nan ta hasi komo si fuera nan komportashon ta bon, manera ku nunka nan no a deskuidá e mandamentunan ku ami a proklamá pa nan. Nan ta puntra, Tantu bal nos a yuna, bo no ta mira tòg? Pakiko a mortifiká nos kurpa? Bo no ta tuma esei na kuenta tòg? Pero tende, miéntras boso ta yuna, boso ta buska ganashi ketu bai, i boso ta ranka sanger di boso obreronan. Juan Boutista ta tin e mesun mensahe. Dado momento Juan Boutista ta bisa, e ta bisa e publikanonan, kobradornan di impuesto, e ta bisa, Bai duna e sèn bèk ku boso a tuma den nan. E ta bisa e soldánan romano, Boso a tin ku kombertí di bèrdè. Juan Bautista a bisa esnan lidernan religioso, Boso no ta por bisa mi ta desendiente di Abraham. Hopi di nos ta kere ku Dios tin tin primu, ku Dios tin nietu. Ken ki nan tin nietu? Laga mi mira nan ku tin nietu. Bo tin nietu? No mira. Tin nietu? Nietu ta dushi bo tin nietu, no berdat? Aki aya por tin un nietu un tiki maluku, pero nietu, nietu ta un kos dushi pa tin. Esnan ku tin nietu ta gusta nan nietu. Pero Dios no. Dios no ta gusta nietu. Es straño no. Paki'e Dios ta un bon Dios? Paki'e Dios ta stima tur hende? Dios ta gusta nietu. Dios no tin nietu. Dios no tin nietu. Juan ta bisa nan, ku otro palabra Juan ta bisa nan, Dios no tin nietu. Pasobra nan ta bisa pasobra nan ta desendiente di Abraham, ke men pasó pasobra nan ta desendiente di Abraham, pasobra nan tin un lugá serka Dios. No! Pasobra nan tin ku buska Dios pa boso mes. Mi por bin serka Dios bisa Dios mi wela ta ta keda den Dios p'esei ami tambe awor sin hasi nada mi tambe awor ta den Dios. No! Mi por bin, mi yunan por bin bisa ah mi ta yu di Van Loon ke men di di mi mi tambe tin un lugá den shelu. Por ta juist no e ora ei. Mi por mi por bisa asina ki ah ah mi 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 tanchi tabata kere p'esei mi tambe outomátikamente mi tambe ta yu di Dios. No! Dios no ta gusta nietu. Dios no ta gusta subrina ke konai. No, Dios no ta interesá den primu, subrina, nietu, tanchi, tio. No! Dios ta un relashon e ta gusta. Bo sa kua relashon e ta? Yu di Dios. Na esnan ku sí a risibié, el a duna poder pa bira yu di Dios. Ke mende mi por mi por bin ku tur loke mi wela siña mi, tur loke mi a haña den iglesia komo hóben, mi bin dilanti di Dios, Dios ta bisa bon, tremendo. Pero e e e e ta tremendo, pero abo mes tin ku tuma bo desishon. Abo mes tin ku bira mi yu. No por bin ku un karta ku ta bisa mi ta nietu i tal i tal, anto laga mi drenta. No! Dios ta gusta nietu. Bo mester bin ku un karta ku ta bisa mi ta nasé di nobo pa medio di e sanger di Hesus i mi mes ta disidí di sigui Kristu Hesus di Nazaret komo mi Salbador personal. Dios no tin kuenta ku mi ta desendiente di Abraham, p'esei mi ta mi ta mi ta mustra favoritismo. No. Dios ke pa nos busk'Ele di bèrdè. Ke mende ta posibel pa hende pèrdè kontakto ku Dios? Maske ku Dios ta tur kaminda, ta posibel pa un hende ta asina religioso. Anto religiosidat ta algu ku ta pone nos pèrdè Dios. Hopi akshon spiritual religioso kaminda nos mes ta buska moda di gana shelu, kaminda nos ta purba hasi yen kos pa tira santu den Dios su bobo, kaminda hasi yen kos pa nos mustra ku nos ta bon gai, nos ta bon mucha muhé. Tur e kos ta stroba nos di yega serka Dios. Ta stroba nos di bisa, Dios di bèrdat, bèrdat, bèrdat mi ke buska bo. Dios di bèrdat, bèrdat mi ke tin komunion ku bo. Bèrdat mi ke ta bo yu, no djis nietu, no djis primu, no djis subrina, no djis amigu para den banda. No! Mi mi ke nase di nobo den Kristu Hesus, mi ke ta yu di Dios. Keme hende Ta posibel pa hende pèrdè Dios? Sí. Pasobra Dios no por pèrdè, pero nos por pèrdè e kaminda pa nos yega serka Dios. Di dos pregunta ta, hende por komprondé Dios? Pasobra Isaías, e promé pregunta ku e ta kontestá na esnan ku ta den eksilio, e ta bisa nan, Dios ta bisa busk'é. Ta bisa, bo a pèrdè Dios anto? Ami Isaías ta sùf bo ta. Ami ta yu di Abraham, ami ta hebreo. Bo a bisa bo a pèrdè Dios anto? Manda mi buska Dios. No, Señor ta bisa, Buska mi, awor ainda mi ta laga bo haña mi. Pero no solamente esei, versíkulo ocho ta bisa, Señor ta bisa, Mi pensamentunan no ta di kompará ku boso pensamentunan. Mi, mi moda di hasi no ta boso moda di hasi. Mes haltu ku shelu ta pasa tera, mes leu mi manera di hasi ta for di esun di boso. Mi pensamentunan ta pasa boso pensamentunan. Ey, e kos ta un kos grandi, bo sa. Pensamentu di Dios ta asina haltu, asina tremendo ku nos no por komprendé Dios. Un di e fayonan di mas grandi ku nos tin den kristianismo moderno ta ku nos ta pensa ku ku meta di kristianismo i di spiritualidat ta pa nos sa tur kos di Dios. Si bo ta pensa ku pasobra bo bira kristian, si bo ta pensa ku tin un kaminda, tin un buki skibí, tin un orashon hasí, tin un kantika kantá, tin un teologia trahá ku por pone bo komprondé Dios 100%, e ora bo ta den kaminda robes. Pasobra Dios su pensamentunan semper lo ta mas haltu ku esun di nos. Dios su kaminda semper ta inkomprensibel pa nos. Ni nos por komprendé hopi kos di Dios, loke Dios ke pa nos komprendé. Pero ta keda semper un parti di Dios. Eigenlijk tin mas kos di Dios ku nos no sa ku tin kos di Dios ku nos sa. Mi ta ripití, tin mas kos di Dios ku nos no sa, anto tin un tiki so nos sa. Pero e tiki ku nos sa e ta sufisiente pa hiba nos na salbashon, pa hiba nos pa bira yunan di Dios ora nos buska Dios. Nos mester sa loke nos mester sa, loke no ta duna na nos, nos no sa unda nada, pero nos konosé esun ku sa. Tin kreyente ta kere ku nan por kana blòf, pechu na haltu, style di bajon, manera bo ta mira gana ta kana, bo oke bo ta mira e hopi mal pasobra nan a prohibí esun di pitbull ei, pero en todo kaso bo ta mira gana ta kana den bario ku e pitbullnan grandi asina aki, bo ta mira un kai flakito asina aki, tur na puiru. Repchi repchi. Ta kana den bario ku su kason kòrtiku asina aki, lomba sunú. Bo ta mira e kara ta tòf. Bo ta mira ke mes e por mata un vrumi, un moskito. Pero na su man e tin dos kachó grandi. Anto e kachónan e ta pone sintié grandi. Nan ta pone sintié masha bon mes. Awor tin kristian ta kere ku nan ta yamá pa ta bajon di bario. Tin kristian ta bisa, Ami ta chikitu, pero Dios ta grandi. Anto pasobra mi kada yega kantor, bosan tur tin ku baha pa mi, hinka rudia pa mi, bosan tur tin ku sa ku ta mi a yega. Pasobra ami ta yu di e rei. P'esei mi no tin ku para den rei. Ami ta yu di e rei. P'esei ami no mors ku mi. Mi debe bo 2000 florin, mi ta paga bo ora mi ke. Pasobra mi ta yu di rei. Mi debe bo, pero no bel bisa mi mi debe bo. Pasobra ta mi ta yu di rei. Bo ta kobra rei anto, yu di rei anto? No kobra mi. Ora mi ke mi ta paga bo. Ami ta yu di rei. No exigí nada di mi ku ta tuma sakrifisio, pasobra mi ta yamá pa biba den aircondition, kore den outo nechi, biba un bida dushi. Mi ta yu di rei, mi mi tin ku sufri. Esnan ku no ta yu di rei por sufri, pero ami no, ami ta bajuan, mi ta di bario. Mi mes ta tenga tenge. Pero mi Dios ta grandi, aleluya. No, esei no ta bíbliko. Esei no ta pará den Beibel. No. Den Beibel ta pará ku nos tin ku buska Señor, anto nos tin ku tin un humildat. Un humildat ku ta mustra riba ken Dios ta. Ora hende wak nos, nan no mester wak riba nos, pero mester tin un flecha ku ta mustra ken mi Dios ta. Un hende ariba, laga nan ariba numa. Nan papia malu di bo numa. Basta nan mira ku abo bo no por bo so, pero bo tin bo Dios bo tras pará grandi grandi. Bo Dios ku ta defendé bo, bo Dios ku ta huntu ku bo. Pero e ta tuma humildat. E, e, e hende por komprendé Dios al fin i al kabo? Ta difísil pa hende komprendé Dios kompletamente. Pero tin kosnan di Dios ku nos ta yamá pa komprendé. Hesus tabata papia ku e saduseonan. E saduseonan tabata kere den resurekshon despues di morto. Anto nan a bin hasi Hesus un pregunta un poko difísil. Anto Hesus a bisa nan, Boso ta kiboká komo boso no konosé Skritura ni poder di Dios. Hesus ta papiando ku hòmbernan ku fe chikitu, nan tata ku nan mama a hiba nan den man di rabinonan pa nan studia Beibel, Testament Bieu, pa nan siña teksto fi kabes, pa nan siña tur kos ku tin di ber ku Dios. Anto tòg Hesus ta tribi bisa nan, Boso no Konosé Dios. Ai mi mama, Dios tene piedat di nos. Boso a kiboká pasobra boso no konosé Dios. Ke men di nos tin ku tin un humildat pasobra nos semper ta siñando konosé Dios. E den tempu difísil nos ta bisa. Den tempu di berans, Dios ta huntu ku nos. Awèl, e kosnan ku ta importante pa bo keda pará firme den tempu difísil, ora ta parse tur kos ta skarsa, ora ta parse amistat ta skarsa, ora ta parse kuminda ta skarsa, ora ta parse pas ta skarsa, ora bo parse tin skarsedat di plaka, ora tin skarsedat di salú, ora tin skarsedat tin beta mustra di solushon, ora ku tin abundansia na krísis. Pero solushonnan ta parse di ta skars. E momentonan ei nos tin ku rekonosé ku Dios nos mester sa mas di bo. Pablo ta bisa den dos Korintionan dos, dieskuater, Esun ku no tin Spiritu Santu no ta aseptá loke ta bini di Spiritu di Dios. P'e nan ta kos di loko, e no por komprendé nan, pasobra hende por husga balor di e kosnan ei solamente ku yudansa di Spiritu Santu. Ei, e e e hendenan ku ta den eksilio. Isaías ta kuminsá reta nan. Promé ku e bisa nan buska Dios, e ta bisa nan, Bosan mester tin, bosan ku tin set, Dios ta bisa, bin serka mi i bin bebe. Ei, un hende, un hende no por sasia su set si e no sa ku e tin set. Un hende no por haña solushon pa su problema si e no sa ku e tin un problema. Un hende no por satisfasé su hamber spiritual si e no sa ku e tin hamber spiritual. Konosementu di Dios Todopoderoso nos no por tin nunka shen por shento, pero nos por tin konosementu sí di e kosnan ku Dios ta duna nos. Anto p'esei Isaías despues di a bisa, Boso tin ku buska Dios, pasobra boso a pèrdè Dios pa straño ku e ta zona, Isaías a trese e reto di bisa, Kòrda ku boso no por komprondé Dios. Por komprendé Dios. Pero Spiritu Santu ta yuda nos bai serka Dios pa e tiki ku nos por komprendé di dje, nos haña sa. Anto e tiki ku nos por komprendé di dje, esei ta yuda nos pasa den tempu di skarsedat. Pasobra hopi kos por skarsa, pero Beibel ta bisa ku konosementu di Dios lo kubri laman. Konosementu di Dios lo oumentá den e último dianan. Konosementu di Dios lo krese i lo abundá. E, e, e hopi kos por skarsa den bo bida. Ei, hopi kos por, por laga bo na kaya den bo bida. Ei, ho, hopi situashon por dal bo duru den bo bida. Ei, e, bo kas, bo frishider por ta ménos yen ke tabata ántes. Ei, ei, por ta ménos, ménos hende ta bin bo kas. Ey, por ta am hopi kos ku bo a pensa no tuma luga, pero tin un kos ku bo tin na abundansia den bo bida, esei ta konosementu di Dios. E t'ei, pero bo tin ku gar'é. E t'ei, pero bo tin ku tum'é. E t'ei, pero bo tin ku koba busk'é. E t'ei, pero bo tin ku bai su tras, manera un biná ku ta den desierto i tin set, ta anhelá pa awa pa e bebe, no ta import'é dor di kua baranka e tin ku pasa, no ta import'é kua sero e tin ku subi, no ta import'é dor di kua enfrou, dor di kua sumpiña e tin ku pasa. Ora e biná tin set, e biná ta hole awa, e biná ta sigui kana, e biná ta sigui kore, e biná ta sigui pusha bai dilanti, pasobra e tin set. Ora nos tin set di Dios, nos lo bula over di baranka. Ora nos tin set di Dios, nos lo subi bai ariba manera un biná di mondi, i nos lo buska, nos lo pasa over di fronteranan, nos lo pasa over di bareranan, te ora nos yega na e awa di bida ku ta Kristu Hesus, ku ta duna nos di bebe. Ora nos tin set, algu ta pasa. E konosementu ei nos mester. Anto e ora ei na di tres lugá, tin un pregunta ta keda den laira. Promé pregunta tabata, Hende por pèrdè Dios? Paki bisa buska Dios? Di dos pregunta ta, Hende por komprendé Dios? E profeta ta bisa, Bo no por komprendé Dios nunka kompletamente. Pero klaro ku tin un komprendementu di loke Dios ta bisando ku ta yuda nos. Pero e pregunta por ta di mas di mas delikado, di mas delikado ta e pregunta si nos por konfia Dios. Pasobra una bes ku nos ta buska Dios, una bes ku kosnan ta bini den kaminda ku ta stroba nos di yega serka Dios, E profeta ta bisa hendenan ku no tin kunes ku Dios, awor ta e tempu. Nan ta den eksilio, e ta bisa Dios ta bai saka boso for di eksilio, Dios ta bai hasi algu grandi, algu tremendo, pero e pregunta ta, mi por konfia Dios? Den e tempu di Covid aki, e pregunta ta, bo por konfia Dios? Den e tempu di skarsedat aki, e pregunta ta, bo ta tribi di pone bo konfiansa, bo bida den man di Dios? Anto serka Dios primintí ta debe. Dios ta hasi promesanan na e pueblo ora nan a bai den eksilio. Dios ta bisa, Despues di tempu boso lo sali bèk for di boso eksilio i lo mi duna boso un renobashon, lo mi laga boso bai e tera bèk. Pero boso tin ku buska mi. Boso tin ku buska un komprendementu di mi pa sa ku mi ta mas grandi ku boso. Pero hende por konfia Dios? Awaseru i sneu ta kai fo'i shelu, pero no ta subi bai shelu bèk sin logra algu. Nan mes ta muha tera hasié fértil i laga trigu nase. E ora ei tin pan pa kome, e ora ei pa un kosecha nobo. Asina tambe ta pasa ku e palabra fo'i mi boka, e no ta bolbe serka mi sin e logra su meta. E ta bolbe te ora e kumpli ku mi boluntat i alkansá e meta ku mi a pone p'e. E profeta ta bisa e pueblo, Buska Dios, Señor. E ta bisa e pueblo su pensamentunan ta mas haltu. I na di tres lugá e ta bisa e pueblo, Boso por konfia den palabra di Dios. Ey, bo por konfia den palabra di Dios. Ey, Dios a bisa bo saka bo for di skuridat pa un miyon bida den Kristu. Bo por konfia riba e palabra di Dios. Ey, bo por konfia riba loke Dios ta bisa bo. Bo por konfia. Mi ta kòrda un bia un un hende ku mi konosí hopi bon. No ta un hende no konfiabel sí, pero tabata un mal komprendementu. Dia mi bai prediká un kaminda un hende dami un Rolex. Bo sa ku Rolex ta un loshi karu, no? A dami un Rolex. E Rolex aki, promé mi no ker a bistié, pasobra mi no ta ke pa nan mira mi komo predikadó di televishon. M'a carga Rolex, pero como ta un hende cu m'a haña hopi cariño y amor p'e, eso cuando mi ta bisti mi Rolex. E mi ta yada mi Rolex. E Rolex ta di oro. E Rolex aki mi tabata ward'é bon, mi ta keda bai tur caminda cun'é pa nan no bisa e pastor ta cana cu Rolex, bo sa. Anto ami semper traha mi trabou pa Sosiedat di Beibel, ke men nunka mi no a traha full time pa iglesia, ke men mi salario ta bini for Sosiedat di Beibel, no di iglesia. Pero en todo kaso mi ta kere duna mal impreshon ke Rolex. Anto dado momento mi ta yaya mi Rolex, yaya mi Rolex. Despues un dia mi a lanta, mi a mira Rolex a kuminsá ta bira un tiki koló bèrdè. A mira un bèrdè a dal mi Rolex. M'a kuminsá, m'a kuminsá limpi'é pasobra mi di, Dios sa ta kiko a baha riba e Rolex. Pero segun dia ta bai m'a mira ku e bèrdè a bolbe bin bèk. Poko poko m'a mira ku e bèrdè a kuminsá tuma over. E bèrdè a kuminsá konkistá e koló di oro. Anto poko poko e Rolex a stòp di traha i e Rolex a bira bèrdè bèrdè. Loke no tabata Rolex, tabata imitashon di Rolex. Ora m'a topa e amigu bèk despues di tempu m'a bishit'é bèk na su pais, mi di ku den òmbu, pa dami un oloshi, e oloshi ta Rolex. El a grita hari, e di, M'a kere bo ta sa ku ta un imitashon di Rolex m'a regalá bo. Awèl, ku Dios nos por ta sigur. Ku Dios e e e ta tira tapa tapa. Ku Dios e e e e e kolon ta kambia despues. Ora Dios no abre e oro ei, e ta bira berde segun tempu ta bai. No, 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 no. E palabra di Dios ta fuerte ankrá. E palabra di Dios no ta kambia di koló, e no ta kambia di sustansia. No, e no ta bira tòdi, e no ta bira jelo. No, e ta fuerte ankrá. Ku Dios bo por konfia riba dje. Bo por konfia riba loke e ta hasi, riba loke e ta duna bo, riba loke e ta bendishoná bo. Hende por konfia riba Dios? Awor e pregunta ei nos por kontest'é dos manera, depende komo ta hasi e pregunta. E pregunta por ta, hende por konfia Dios? Esta, ta kapas pa un hende konfia Dios? Ta kapas pa un hende konfia Dios? Sí, hende ta kapas pa e konfia Dios, pero hende tin ku aseptá. Ku e tin ku konfia Dios. P'esei na kuminsamentu di e kapítulo, versíkulo un te ku tres, Dios ta bisa, Hey, ban mira, boso tur ku tin set, ata awa aki. Bin. Tur ku no tin plaka tambe, bin tuma ku i kome. Ta por nada. Ey, bo sa bo pasa un kaminda, bo mira ku por nada, e ta hala bo atenshon. Bo bisa, ah, por nada. Tur hende bin tuma biña ku lechi, bo no tin ku paga nada. Pakiko gasta sèn na pan ku no ta e teksto kai afó. Pakiko gasta sèn na pan ku no ta alimentá bo? Pakiko usa e sèn ganá ku sodó di bo frente pa kumpra kuminda ku no ta yena bo barika? Paga tinu na mi palabranan, kome Kos ku ta alimentá bo, gosa di dje barika yen. Bin serka mi i skucha, si boso skucha, boso ta, si boso skucha, boso ta biba, e Dios Santu di Israel. Wow! Dios ta bisa, bo por konfia mi. Dios ta bisa, ora bo kome kuminda, bo ta haña hamber bèk. Pero si bo kome e kuminda ku ami duna bo, lo e bira bida den bo. Ora bo bebe awa, bo ta haña set bèk. Pero e, e, e set spiritual, si bo bin serka mi. Ta e palabranan ku Hesus aparentemente lo a kòrda riba dje ora el a bisa e muhé samaritano. Abo ta bin tur dia, bo ta bin ku e awa kinan entre sol di tardi, den sol di merdia, den solo kayente. Pero ami por duna bo un awa ku ta pone ku bo no di keda bin kada bes. Ami por duna bo un awa ku ta sasia bo set pa eternidat. E ta keda produsí awa, produsí awa, produsí awa. Hende por konfia Dios. Hende tin kapasidat pa konfia Dios? Sí. Ora hende disidí ku e ta bai aseptá loke Dios. Dios no por, Dios no ta traha a base di obligashon. Dios no ta fòrsa hende. Si Dios fòrsa nos, e ora ei e kos no ta bai, pasobra Dios ke pa nos stima Dios. No ta eksistí amor sin eskoho. Amor ta nifiká ku mi por bisa nò. Amor ta nifiká mi por bisa mi ba, muchu hòmber gusta un muchu muhé, anto den pelíkula bo ta mira te mira nan ta basha un kos den e muchu muhé su su koe bebe. Ami ke men di den e pelíkulanan di ántes, e pelíkulanan djawo ta malu, hopi mas malu, nan ta basha otro kos den koe bebe, pero den e pelíkulanan tempu mi ta chikí, nan ta basha, nan ta basha un kos mágiko den koe bebe den muchu muhé, den muchu muhé ta gusta e gai, eh. Te ora e kos ta i traha, ta habri wowo bisa bo ta ke gai aki. Despues ta resulta ke ta gusta e gai tok di su mes. Pero mientras tanto e ta forsa pa gusta e gai dor ku nan a pone un kos magiko den su koi bebe, e ta amor. E ta amor. Amor forsa no ta amor. P'esei Dios a duna hende boluntat liber. Si Dios kita nos boluntat liber, hasi nos robot, e ora e amor a kaba den universo. Dia ku Dios forsa nos, no tin amor. Amor ta exigí cu nos por dicidí cu nos ta confia Dios. Pero e otro pregunta tambe ta e ora, no solamente si hende por confia Dios, e contesta ta tambe si hende ke confia Dios. Anto e contesta por ta sí of no. E contesta ta den nos man, si nos lo ke confia Dios. Al fin al cabo, e pregunta ta keda e ora ei, hende por haña Dios bek? Hende por buska, hende por perde Dios. Hende por comprende Dios completamente. Hende por confia Dios di berde. Sí, hende por confia Dios riba Dios. Pero hende den su mes, e por tribi confia Dios? Ta keda na nos cada uno. E pregunta ta keda si hende por haña Dios bèk despues ku e bira lomba pa Dios. E pregunta ta keda si tin speransa pa Kòrsou, speransa pa un hende ku a bandoná kaminda di Dios. E pregunta ta keda pa nos kada unu ora ku den nos religiosidat nos hasi kos religioso pero nos ninga na kambia i transformá nos bida. E pregunta ta keda, nos por haña Dios bèk manera e ke pa nos hañ'é bèk? Kontentu boso lo sali for di Babel, lo hiba boso safe boso kas bèk. Na kaminda di regreso, seru i seritu lo basha gritu di húbilo, palunan lo bati man, mata di sumpiña lo traha lugá pa sipres, bringamosa pa watakeli. Tur esaki ta na onor i gloria di Señor. Nan ta señal indestruktibel, rekuerdo eterno di loke el a hasi pa boso. E pueblo a bai eksilio pasobra el a peka kontra di Dios. E pueblo ta bin bek for di eksilio pasobra e profeta ta bisa, Dios ta bisa awor aki, Buska mi i boso haña mi. Anto ora boso buska mi i haña mi, den e kaso aki, Dios ta saka nan for di eksilio. Tin hende ta buska Dios haña Dios sin ku su situashon ta kambia. Tin hende por buska Dios haña Dios sin ku ta haña e milagro ku e ta spera di Dios. Pasobra e milagro mas grandi ta ku nos konosé Dios. Pero den e kaso aki, Dios ta saka nan for di eksilio. Arepentimentu di. Pueblo ta importante. Dios por laga hende hañ'é bèk. I hende por laga Dios haña nan bèk. E ta Dios ta bin nos tras. Anto nos tin ku para i laga Dios haña nos. No ta nos ta buska Dios, ta Dios ta buska nos. Anto ta nos ta para ketu i bis'é, Ata mi aki Dios, haña mi Dios, pasobra bo a muri riba krus kaba Hesus pa mi pikanan. Promé ku hende bisa mi ta bai buska Dios, Dios a buska nos kaba. Promé ku nos lanta meinta bisa Dios yuda mi, Dios ta kla pará pa yuda nos kaba. Promé ku un hende bisa mi a arepentí, e Tata ta pará kaba bisa ki dia bo ta arepentí, mi ta kinan pará. Israel su eksilio tabata ekspreshon visibel di nan rebeldia. Paso nan rebeldiá, nan a bai den eksilio. No ta semper ta asina, pero den e teksto akí, den Isaías ta asina. Regreso for di eksilio ta ekspreshon visibel di Dios su pordon i eskoho pa nan. No ta semper ta asina. Ta semper Dios pordoná un hende, su kurpa ta wòrdu saná. No ta semper un hende bini na Kristu, e tur kos den su bida ta bira shen shen, e tin plaka den su saku, e tin kuminda pa kome tur dia, tur kos ta bai bon kuné. No nesesariamente ta asina. Pablo ta bisa, Pa pa kousa, pa bo kousa, nan ta persiguí nos henter dia, pa bo kousa, nan ta kore nos tras, pa bo kousa, nos no tin deskanso, nos tin ora ni porta, pa bo kousa, nos a kome tantu slaha, nos a naufragá, nos a pasa den sufrimentu, pa bo kousa, mi ta pasa den skarsedat i den abundansia, pa bo kousa, mi ta pasa den rikesa i den pobresa, pa bo kousa, mi ta sufri tur sorto di kos, Pero mi por tur kos pa medio di Cristo Hesus ku a salba mi. Haleluya! E ora ei nos ta mira, al fin al kabo nos tin ku laga Dios haña nos. I kon nos ta laga Dios haña nos den tempu di berans? Den awoki nos ta biba den tempu di berans. Nos ta den tempu di skarsedat. Nos ta den tempu di situashon difísil. Anto nos tin ku kòrda ku nos tin un posishon den Cristo. Nos tin ku kòrda ku nos posishon ta manera e sertifikado bo nase, bo ta yu di bo tata ku bo mama. Pero e relashon ku bo tata i bo mama ta algu ku bo tin ku traha riba dje, nan tin ku traha riba dje. E posishon ta kambia. Una bes salbá den Kristu, nos ta yunan di Dios, pero nos relashon ku Dios ta eksigí pa nos buska Dios. No, nos no por drumi Nos un por sinta man krusá, nos un por bisa, Ya kaba mi tin mi sertifikado, mi ta papia nunka ku mi mama ku mi tata, ya kaba mi tin mi sertifikado, nunka mi ta kombersá ku nan, pero mi ta nan yu tòg. No, mi por drumi riba esei, mi tin ku traha riba e relashon ku mi tata ku mi mama. Awor meskos ku Dios tambe, mi ta yu di Dios ora mi nase pa medio di Kristu Hesus, ora ku Kristu Hesus a muri riba krus i mi a aseptá su sakrifisio, pero mi tin ku buska Dios, mi tin ku busk'é. Mi tin ku buska pa mi komprondé kosnan ku ke revelá mi. Mi tin ku buska pa mi konfia den dje. Mi tin ku buska pa mi lag'é haña mi kada bes ku kada bes atrobe. Kòrda Dios den tempu di berans. No lubidá riba Dios. Dios ta huntu ku bo den tempu di berans. Hende por pèrdè Dios? E kontesta ta sí. Pasobra maske Dios ta ei tur kaminda, un hende por pèrdè su relashon ku Dios. Maske Dios ta ei tur kaminda pa yuda nos, nos por disidí ku nos ta kita for di Dios. Awe e yamada ta na nos kada unu pa nos buska e relashon ei ku Dios, pa nos buska un arepentimentu di nos kurason ku Dios. Si nos no tin Kristu den nos bida, pa nos pidié bini i ta Señor. Pero mas peligroso hopi bes ta ku nos no ta mira ku nos tin Kristu sí, nos tin e sertifikado, nos tin e orashon ku nos a hasi, nos tin e posishon den Kristu, pero nos relashon kuné tin bia a bai atras, tin bia ta laga di deseá nos entrega na dje. P'esei Dios ta bisa e pueblo di Israel ku tabata un pueblo masha devoto na Dios, un pueblo den eksilio ku tabata kere ku nan tabata hasi tur kos bon, Nan ta bisa, Mi ta buska Dios, mi ta resa na Dios, mi ta yuna. Pero e profeta ta bisa, Boso ta bisa boso ta yuna, boso ta bisa boso ta resa, boso ta bisa boso ta hasi yen kos, pero, pero, pero tin hopi otro kos mas ku boso no ta hasi. Tin hopi inhustisia ta tuma lugá. Rumannan, den tempu di berans ta tempu pa nos lanta para firme i fuerte, pa nos ankra Nos mes den e Palabra di Dios ku no ta bolbe bèk bashí. E Dios a primintí bo su bendishon i Dios lo hasié na su manera. E Dios a primintí Kòrsou algu tremendo, lo e hasié na su manera. Dios a primintí bo kas algu, Dios lo hasié na su manera. Den tempu di beransa, ku Dios ta ei huntu ku nos. Den tempu di beransa, ku Dios ta banda di nos. Pero nos tin ku buska Dios. Kòrsou tin ku buska Dios. Kòrsou no por konfia bisa mi ta nietu di Dios. Kòrsou por konfia bisa semper nos tabata hendenan ku ta bai misa, semper nos tabata buska Dios den pasado. No, nos tin ku buska Dios awe. Nos tin ku buska Dios atrobe. Nos tin ku sigui buska Dios pa asina e por transformá nos kurason. Laga nos lanta para i laga nos resa. Tata Santu, nos ta bo danki awe. Ku nos, Señor Dios, mester di buska bo i duna nos un hamber pa bo, Señor. Un hamber pa e kosnan spiritual, un hamber pa tin komprendementu di e kosnan ku bo ta mustra nos. Un hamber pa nos por laga bo haña nos. Den e tempu aki mas ku nunka ta un tempu kaminda bo ta pidi algu mas profundo ku dis religiosidat. Den e tempu aki loke nos a tende den pasado, e tekstonan ku nos sa for e kabes, e konan ku nos a hasi semper, nan tabata bon, nan tabata bendishoná, pero den e tempu aki nos mester di algu ekstra pa nos por bai dilanti. Den e tempu aki ta e tempu kaminda bo ta reta tur yu di Dios. Den e tempu aki ta tempu di kandela, tempu di fòrnu, tempu kaminda bo ta purifiká, Señor Dios, e oro, bo ta purifiká e metal den nos. Tempu aki ta tempu pa nos para riba bo, konfiando den bo, buskando bo, lagando bo sasia nos ser. Awe, si bo mester di un enkuentro ku Kristu, bo ke renobá bo bida ku Kristu, laga mi mira bo man, si bo ta den sala, laga mi mira bo man, bo ke renobá bo mes ku Kristu awe nochi. Dis, dis laga mi mira bo, no sera nos wowo, dis mustra mi bo man. Bo resa pa bo, si bo ta bisa, Mi tin mester un renobashon, mi mester un renobashon ku Kristu. Mi sa ku tin kosnan ku mi mester wòrdu renobá. Laga nos resa, si bo hisa bo man, laga nos resa. Danki pa e mannan ku mi ta mira ei. Tata Santu, awe nos ta bin bo dilanti, nos ta resa pa e rumannan ei ku ta bisa mi mester wòrdu renobá. Nos ta resa, Señor, pa un kambio, pa un transformashon, pa un toke di bo Spiritu Santu. Nos ta resa, Señor, pa bo hasi bo obra den nan, Señor. Nos ta pidi pa bo hala nan serka di bo, Señor. Hala nan serka di bo kurason. Laga ku nan por buska bo i sa ku nan lo haña bo. Daña ku nan no ta nietu di bo, pero nan ta bo yunan. Daña ku nan por bira bo yunan. Nan ta bo yunan den Cristo pa e posishon ku nan tin. Pero danki pa e relashon ku bo ke amplia, e relashon ku bo ku bo ke laga krese i bona. Bendishoná nan bida awe, Señor, pa nan mira bo man, Señor. Danki nos ta yama bo, Señor. Tambe nos ke resa awe pa e tempu di beransa aki, e tempu difisil aki ku kua hopi kas ta pasa den. Nos ke resa pa nos por buska bo den e tempu aki. Nos un buska brua, nos un buska komo pueblo buska tur sorti kos di fandanga ku no ta hiba nos na Dios. Pasobra den e tempu aki nos por buska abo, Señor, komo yu Kòrsou, komo pueblo, komo hende ku ta biba riba e isla aki. Laga e isla aki por sklama na Dios Todopoderoso i pone su konfiansa den abo, Señor Dios, atrobe. Sa laga e tempu aki por ta un tempu kaminda nos ta buska bo i haña bo ku tur nos ser den orashon, den ayuno, den estudio di Beibel, den kon nos ta trata otro, den pordoná, den risibí pordon, den kana pasonan gigantesko pa bo. E tempu aki ta un tempu no pa kosnan di mucha, pero un kos pa tempu pa pa un spiritualidat madurá. Pasobra e tempu aki ta un tempu kaminda abo ta skibi bo leinan atrobe den nos kurason i abo ta enkurashá nos atrobe. Pa medio di e grasia di Dios nos por kana ku bo i nos por mira bo reino krese. Danki Señor, den nòmber di Hesus. Señor, nos ta resa tambe pa nos ofrenda awe i nos ta resa pa bo bendishoné, Señor. Segun nos ta duna na bo awe, bo bendishoná e ofrenda aki ku nos por duna ku un kurason kontentu. Ku nos por duna na bo honor i na bo gloria. Danki ku ku nos por buska bo tur sort di forma, i danki ku nos dunamentu na bo tambe ta un forma, Señor, den kual nos ta bisa, Abo nos ta pertenesé. Den kual nos ta bisa, Señor Dios, Abo ta nos Dios i Abo ta nos Rei. Señor, bendishoná esun ku no tin pa duna awe. Laga ku Abo ta esun ku ta provee p'e. Danki, Señor Dios, ku Abo ta interesá den nos kurason. I ta algu ku nos ta duna komo ekspreshon di amor, no fòrsá, no manipulá. No manera un wega di jackpot kaminda nos ta hinka den anto abo mester duna nos ora nos ke, kaminda nos ke, manera nos ke. No, nos ta duna na bo pasobra bo a bendiciona nos kaba, nos ta duna na bo ku e speransa di gloria, pasobra tur loke nos tin ta di bo, tur loke nos a haña ta bin di bo, i p'esei nos ta bendiciona bo trabou den nòmber di Hesus. Amen. Ta bai duna na Señor. Danki nos ta ama bo Señor. Despues di sirbishi nos tin algo di bebe. Sa ku nos tin algu di kome tambe, p'esei mi ta tribi bisa, nos tin algu di bebe, anto nos ta warda bo tambe pa si bo ke mester di orashon, nos lo hasi orashon pa bo, Señor lo por bendishoná bo. Danki Señor. Toma Señor danki awe. Segun nos ta ban alabá Señor un ratu, si nos ta sera i bo ta bon bini si bo mester di orashon. Nos ta konfia Señor den e dianan aki ku nos por buska Señor mas tantu. Nos lo bini pronto ku un vigilia pa nos grupo di djasabra. Nos lo bai anunsiá esei ku tempu pa nos por keda Djasabra hasi orashon un di e bianan aki, pero nos lo anunsi'é, so nos ke buska Señor mas tantu. Amen. Mester di orashon awe, despues di e bendishon bo por bin tuma orashon. Keda fellowship un tiki, kompartí ku otro, pasa un tempu ku otro. Laga nos resa i despues nos ta kanta na Señor un ratu. Ey, ban mira boso tur ku tin set, ata awa aki, bini. Tur ku tin plaka tambe, bin tuma. Tur ku no tin plaka tambe, bin tuma ku e kome, ta por nada. Tur hende bin tuma biña ku lechi, bo no tin ku paga nada. Buska Señor awor ainda laga bo hañ'é, hasi un apelashon riba dje awor ainda e ta serka. Laga nos resa. Tata Santu nos bo danki pa esnan ku a skucha nos na kas i ku lo skucha. Danki pa nos ku ta akinan. Señor ku bo ta pone un reto nos dilanti, nos tur. Tantu e saduseo, e fariseo, tantu e lidernan, e soldánan romano, Juan Boutista a papia ku nan tur. Pasobra Isaías a trese un reto pa henter e pueblo di Israel hopi tempu promé ku Juan Boutista. I Juan Boutista ta e profeta di kual Isaías a bisa, Señor ta bisa, Mi ta manda un bo dilanti ku lo prepará kaminda di Señor. Danki Señor awe ku nos por kontestá e preguntanan i bisa, Señor, ta posibel pa nos pèrdè bo, pero nos no ke pèrdè kaminda pa bo. Ta imposibel pa nos komprondé tur kos di bo, pero ta posibel pa nos komprondé loke nos mester sa pa haña salbashon. Danki Señor Dios ku ta posibel Señor Dios pa nos konfia riba bo. Yuda nos konfia riba bo Señor. Ta posibel, Señor Dios, pa nos por hasi e kosnan ku Bo ta yama nos pa nos hasi. Danki nos ta yama Bo. Bendishoná nos kada un awe den nòmber di Tata, di Yu, Spiritu Santu. Laga Bo bendishon ba riba nos i keda ku nos den nòmber di Hesus. I laga, Señor, ku nos por kana e kaminda di un búskeda i un enkuentro. Señor, abo ta manda nos buska Bo si nos no por haña Bo. Fe ora Bo bisa nos buska Bo, ta pasobra nos por haña Bo. I danki ku nos a haña bo pa medio di Kristu. I danki ku nos por sigui haña bo tur dia den nos bida, tambe den tempu di berans, tambe den tempu di difikultat. Nos Dios ta biba, den nòmber di Hesus. Amèn. Dios bendishoná bo. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. You are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good. Say, Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. You are good. Yes, you are, yes, you are, yes, you are. You are good all the time, all the time. You are good, good all the time, all the time. You are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Sing, Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation, people from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. For who you are. For who you are. You are good, yeah. Shon, esnan ku mester di orashon, bo por pasa pa tuma orashon. Esnan ku keda fellowship tambe, bo por pasa tuma algu. Bendishon. Ey. Esaki.